Mugwi twaje kubamenyesha ubutumwa igihugu cadushinze, ubutumwa bwo kurondera ukuri kuri kahise kazingamitse igihugu cacu, ukuri kofasha Abarundi gusubiza hamwe. Twaje kandi kubamenyesha ingene turiko turakora n'ivyo tumaze gushikako. Jewe nk'urongoye umugwi nobabwira ko umwaka w'2019 twarakoze cane, umwaka w'2020 twarakoze cane, turereka Abarundi ibintu bidasanzwe vyari binyegeje. Twakoreye ku Barundi n'Abarundikazi batubwira ivyo baciyemwo, turatora ibinogo rusangi vyatawemwo abishwe mu ntara zitandukanye nka Bururi, nka Gitega, nka Rumonge, nka Makamba, eka ari Muyinga, ari mu Kirundo, ari Mwaro, ari Muramvya, no mu gisagara ca Bujumbura twarakoreye. Harabonetse rero ukuri kutari kuzwi, aho Abarundi barenga 20,000 mu cegeranyo twatanze imbere y'abashingamateka n'abakenguzamateka aribo tumaze guharura batowe mu binogo, tumaze kumenya ibigitigiri ibihumbi vyababa 20. Ariko amakuru adondagura ukuri Abarundi bari banyotewe tuyakura cane cane ku mfuvyi, tuyakura ku bapfakazi, tuyakura mu bakozi ba leta ba kera bakiriho bemeye kutubwira ivyo babonye, abacamanza, abasirikare ba kera, eka n'abarokotse bakava mu kinogo bagakoroka kw'ikamyo yari igiye kubata mu binogo. Ariko ntibagiye inyandiko, archive, twatoye cane cane mu rwego rw'ubucamanza, mu bushikiranganji bw'indero, mu bushikiranganji bw'akazi ka leta, mu mashure yisumbuye. Twaramenye ingene abarimu bishwe, ingene abanyeshuri bahagarikwa bakaza kwicwa. Hanyuma izo nyandiko zo mu butungane zozo zitanga amakuru adasanzwe, kuko twararonse n'impapuro zerekana abaciye mu Mpimba ya Bujumbura, abaciriwe imanza i Gitega mu 72, abaciriwe imanza i Bujumbura mu 72. Izo nyandiko ziva mu ntwaro, mu gisirikare, nta kintu na kimwe kizisumbya kuvuga no kwerekana ukuri. Aha rero abanyeshuri bo muri kaminuza twaje kubafasha kugira bumve ibyo Uburundi bwaciyemwo, ibyazingamitse igihugu bigatuma Uburundi bwama bugoyagoya mu vyerekeye iterambere, mu vyerekeye amahoro, tukaba mu izinguzingu ry'ubwicanyi. Twababwiye tuti: nimwe muzorongora igihugu ejo, nimwitegure, mutegure imitima, mukunde ukuri, mukunde amahoro, kugira ejo nimwarongora igihugu ntimuzotware igihugu nk'uko bajya bakuru bacu batwaye igihugu mu myaka ya 70. Nibwo butumwa bukuru twabazanye.